Assalamu alaikum, Bai Sankare Fans Club. Ŋa ali bee kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋ ɲimmaa la. Gambia tuta. Gambia tuta le de. Laa ilaaha illallah. Niŋ Sadio Mané dammaa si Independence Stadium loo noo a faŋo ye individual. Je, ntolu la mansakundaa Independence Stadium maŋ feŋ ke noo jee. Fo Gambia diŋolu ka finti ka taa footballoo la banta. Ɲiŋ te dookuwo la ɲiŋ ti. Butu wo de, atelu le ka a fo na baroo la de. Ali de ŋa a miira a ɲanta diyaamu la ali la baroo ye le de. A ye feere kote fanaŋ jiibee. Ɲiŋ te ntaa ɲaa ti de. Niŋ a maŋ ke ite ye tu sii kumandoo la State House, i ye tu kuma baalu fo la moolu ye. I be kuma baalu boyi la. Niŋ i ye koŋo domo i ye siinoo, fo i maŋ a loŋ a be ke la ɲaameŋ. Gambia le tuta. Ntolu meŋ ŋa siinoo la a naata. Sadio Mané wo fele a ye stadiumoo loo, ali ɲiŋ janjandi, ali ye a futandi baroo ma, ali ye a fo a ye ko Sadio Mané ye stadiumoo loo. A kiliŋ i la saatee to bambaalu. So butoo ntolu wolu baka wo jaŋ, ntolu la fondinkeelu ka finti ka taa footballoo la banta. Hani African Cup of Nations faŋo buka ke noo Gambia kono. Ali la Bakary Badjie. Ali taa ɲininkaa la moolu ye baŋ. Ali ye a ɲininkaa, ali a fo a ye Sadio Mané dammaa le ye stadiumoo loo de, Bakary Badjie. Ali la minister, ali a fo a ye Sadio Mané dammaa le ye ɲiŋ stadiumoo loo. Ɲiŋ mu stadiumoo le ti de, Sadio Mané le ye a loo. Yoo, ŋa ali kontoŋ, ali ɲiŋ kiilaa futandi Barrow niŋ Bakary Badjie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Ɲiŋ, ali si ɲiŋ audio jenjeŋ, ali a ke Ala niŋ a la kiilaa ye. Ali ɲiŋ audio jenjeŋ, a futa NPP forumolu kono. Fo Bakary Badjie aniŋ Adama Barrow bee i si ɲiŋ je. Gambiyankoo bituŋ, ali bee ka ɲiŋ je le de. Gambiyankoolu, ɲiŋ ne ka nte gijoo bo politikoo la. Ɲiŋ ne ka ke nte politikoo faŋ, ŋa n daa bo jee le. Politikoo, sako Gambia tubaabu karandindiŋ. Gambia tubaabu karandindiŋ masilanta le. Gambia tubaabu karandindiŋ le jawuyaata. Nte meeta ɲiŋ fo la le. Biriŋ sanji jelu m be ɲiŋ kuma fo la. Fo luŋ doo King Sport ko n ye, Sise Keba ko n ye, i maŋ ɲaŋ ɲiŋ fo la. Ka a fo Gambia tubaabu karandindiŋ, n ko a ye ko m be a fo la bii, m be a fo la saama. Wallahi, Gambia tubaabu karandindiŋ, hani jahannama, ite le jawuyaata hani jahannama ti. Wallahi, n kalita Ala. Je, Sadio Mané kiliŋ, Sadio Mané kuŋ kiliŋ doroŋ, kuŋ kiliŋ. Ali a la stadiumoo jiibee. Sadio Mané kuŋ kiliŋ doroŋ. Sadio Mané, Casamance, Sadio Mané, a kuŋ kiliŋ doroŋ, a kuŋ kiliŋ cok. Ali a jiibee a stadiumoo meŋ loo Bambali, Casamance i la saatee to. Mansakundaa muumee, Gambia mansakundaa muumee. Wolu maŋ se stadiumoo loo noo. Fo Jawara stadium looriŋ biriŋ sanji 40 koomanto. Itelu ka taa wo le maintenance, wo fanaŋ maintenance, wo fanaŋ fo Gambia diŋ ka bo Gambia ka taa footballoo ke Senegal kono, ka taa footballoo ke bantala. Gambia moo, wo ɲaatonkoo, atelu ko le ɲaatonkoo le faasaa. Million, billion, billion ka naa bankoo meŋ kaŋ, billion, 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 billion be naa kaŋ bankoo meŋ kaŋ. Wolu maŋ stadiumoo loo noo i faŋ ye. Bituŋ Gambia, bituŋ Alhaji, ali ɲiŋ samba NPP forumolu kono, aniŋ Adama Barrow, aniŋ Gambia diŋ bee, Gambia diŋ bee, ali ali diŋolu, aniŋ ali faalu, aniŋ ali doolu, aniŋ ali kotoolu, ali i la barakantayaa, niŋ i la alhaalantayaa, niŋ i la banku kanubaliyaa, niŋ i la faŋ kanubaliyaa jiibee. Aniŋ i la faŋ jawuyaa, aniŋ i la haasidiyaa, niŋ i la kaafiriyaa, niŋ i la ŋanne korokotoo, niŋ i la furee gokilaalu, mennu ka furee goki. Wo mu Gambia tubaabu karandindiŋ. Ali Sadio Mané dammaa la dookuwo jiibee. Sadio Mané kiliŋ. Je mansakundaa muumee. Billion, billion, Adama Barrow dammaa ko billion keme jelu, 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 a ka meŋ juloo duŋ Gambia la, billiard keme jelu, jelu. Je billion jelu, jelu le ka naa Gambia kono. Je wolu maŋ hani football dulaa loo noo i faŋ ye. Football stadium kiliŋ loo noo i faŋ ye. Fo sanji 40 stadium, sanji 30 niŋ feŋ stadiumoo, ko maintenance wo fanaŋ maŋ kaati noo. No, Gambia la community, Gambiyankoolu, Gambia fondinkeelu, Gambia diŋolu, dukara ali bo saayaa furee daa, ali bo saayaa siinoxoo daa, nte hani NPP, hani UDP le naata. Billahi, niŋ i barakantayaata le, i keta koŋ tiɲaarilaa le ti. Fana maŋ tara baluuriŋ de. N ko bankoo le kummaayaata nte. Feŋ maŋ kummaayaa nte, Gambia le kummaayaata nte. Hadamadiŋ maŋ kummaayaa nte, bankoo le kummaayaata nte. Gambia moo maŋ siyaa nte ti, moo duŋ maŋ a faŋ kanu nte ti. Woto ko n na bankoo, ali ŋa bankoo je, ali ŋa n na bankoo je. Ali ŋa lafi n na bankoo la. Ɲiŋ biliyaaroo meŋ bee ka naa bankoo kaŋ, ɲiŋ juloo meŋ bee dunta Gambia la. Biliyaari 100 000 niŋ feŋ. I ye billiard wuli 50 niŋ feŋ, billiard wuli. Yaya Jammeh niŋ Jawara jamaanoo bee, juloo, wo la juloo meŋ taa, Adama Barrow dammaa la juloo siyaata wo le ti. Wo kodoo taata mintoo? Aniŋ i be n so la kodoo meŋ na, aniŋ n be daamoo meŋ sara la, wolu kodoo le ka taa mintoo? Ɲiŋ kodoo meŋ be ka naa, wolu maŋ hani fansu stadiumoo kiliŋ loo noo i faŋ ye, ɲiŋ duniyaa labaŋ stadiumoo kiliŋ loo noo i faŋ ye. Hani Macky Sall niŋ a la Macky Sall yaa, ali a jiibee a stadiumoo meŋ loo Dakar. Niŋ i ko ntelu la football laalu, wolu ka taa banta le faŋ. Sadio Mané kiliŋ, a kiliŋ, Sadio Mané kiliŋ fisiyaata Gambia bee ti. Sadio Mané kiliŋ fisiyaata Gambia bee ti. Gambia bee a fisiyaata a le ti. Sadio Mané kuŋ kiliŋ na dookuwo jiibee. A kuŋ kiliŋ. Mansakundaa muumee. Non, ɲiŋ mu maloo niŋ balafaŋo le ti. Assalamu alaikum.